Malume wam, ayodrama kwezi venkile zaseWillowvale. Ngokufithisa nje itshokolethi emlonyeni, sebebiza isecurity abasisi bapha bathi security. Ubanja uphambane wena. Hayi, just fithisha nje itshokolethi emlonyeni usithi security. Uyazi uba mtshana. Lume wam. Ndifike mna ngobe ndigqithe ngasentla. Lume. Ndaxa ndigqitha kulaa ndawo ihlala i-ex girlfriend. Lume, ewe. Ndafika xa ithandazayo. Yho. Ndama ecaleni komnyango. Nkosi, Nkosi, ndithethelele. Mamela ngomqamo. Mamela. Ndakhwaza. Ungalimameli eli menemene. Imenemene ligqitha ukholiswa. Lume, le nto uyithethayo iyafana nokulunywa ngumntana eteksini. Mtshana. Athi umama ke, Somsusa, somsusa lo mne, somsusa, uzamlingisa lo mntana. Yho, somsusa, yho, somsusa. Ye mtshana. Yeah. Iyafana le nto uyithethayo. Uyayazi into yobana ukuthi ugqithe ecaleni kwabantwana besikolo. Lume. Uthi ugqithe ecaleni kwabo. Aya bakujonga abantwana besikolo. Uva omnye esithi, hey, yho, hey, yetshomi yam, usuke wambi ngathi ngulo bhuti ugqithayo. Baqhela kakubi Lume, yeyi.